Ngerampok rumah kita. Ya. Ngerampok. Ya nggak tega gua. Kalau berapa bapak kita raja buas. Ini mah Kenapa ngeliat Haji Nori kagak tega? Mukanya mah melas. Enggak, saya masih potong. Saya potong. Gekak. Apaan yang cer? Tuh gelegek-gelegek air mendidih. Ada kabar apa ini? Niatnya mau ngerampok. Mau ngerampok siapa? Ini sini. Terserah mau dirampok-rampok, mau rampok apanya? Emang ora tega. Namanya rampok mah nggak ngomong agak tega. Ini kesian bener ini mah. Saya baru ingat rampok nangis. Hah? Baru ingat Lu? rampok nangis. Makan durian ya? Mau tuh buat ayam? Bapak nanyain Haji Nori. Udah gini aja lu masih kuat aja ngomong. Sengaja emang Mang Lenong ini sampai jam 5. Berisik. Jangan ada yang ngomong. Mana barang Haji Nori? Buset. Bus, kuburan pikirin. Lagi ini aja lihat barangnya Nori. Saya Ada. Kalau mau perlu barang saya simpen baik-baik. Di mana? Mau? Apa di peti? Apa di berangkas? Saya masih bawa-bawa aja barang saya. Di bawah-bawah? Iya. Iya, tahan dulu. Kali lu mau ambil belam-belam? Ini mau ini semuanya pada rampak ini. Rampok. Hah? Ini saya. Ini kalau ngambil barang secara paksa namanya RAMOK, rampok. Oh. Yang paling puas saya, paling puas nih. Nah. Itu apanya itu? Itu apanya yang begitu? Nah sekarang begini, Saya nggak usah nganggur, Mak. ngerampok di saya. Mak, sini duduk, Mak. Dari rumah saya mau ngerampok. Iya terus? Kalau anak buahnya aja pada berangkat, ini pimpinannya lemes dia gitu lagi. Anak buahnya nggak baru banget kok. Soalnya gua punya ini. Jangan pulang. Semua. Saya mau ngerampok. Terus? Emang kerjaan saya itu. Kemarin juga saya udah ngerubah pekerjaan. Udah dah teman-teman jangan ngerampok mulu. Iya. Kita kuling gali sumur aja. Gali sumur. Pada nggak mau. Namanya kerjaan yang supaya dapat duit yang halal, boleh apa aja boleh yang halal tapi. Kalau maksudnya begini, Maji. Ya. Saya pengen berhenti ngerampok karena saya tahu itu perbuatan yang dosa. Terus? Cuman tolong kasih kerjaan saya. Nah sekarang ini kalau emang situ pada ngerampok ke rumah saya, di rumah saya. Enggak bedanya begini, Maji. Nggak bedanya kita nggerebek tukang dagang, jangan dagang di sini, tapi kasih lahannya. Jangan digerebek orang disuruh nganggur. Oh begitu. Iya kesian anak bininya. Nah, kesian anak bininya. Nah sekarang ini dalam segini jangan pulang. Saya kasih kerjaan di sini, jangan ngerampok barang Nah, saya. Kalau bisa nyupir no Maji no. Hah? No, dia bisa nyupir. Oh bisa nyupir. Berhentiin ya kagak bisa. Bener, bener, dah. Kalau pengen berhenti bagaimana mobilnya? Nungguin bensin habis. Genteng? Dulu Din, gue suruh bawa mobil, ya lagi nyerungkut aja, kagak berhenti-berhenti. Apa bener-bener Pak, bagaimana sih? Gue ngalemin dulu. Ya ngalem-ngalem kalau mobil kagak mau berhenti. Motor bisa kan motor? Bisa, bisa. Motor bisa. Bisa. Cuman yang giginya mundur. Ini giginya mundur. Yang maju gak bisa dia iseng. Saya mau juaranya, saya mau biasa balap. Giginya ngomong-ngomong gigi sih keluar tuh. Oh iya, saya lupa ada Mio. Kesinggung. Mio nggak pakai gigi. Di rumah saya di sini kalau emangnya motor bisa, Iya. Di rumah saya sini ada bebek baru mati 2 hari. Nah, pakai. Lawatin. Lagi Bensinnya irit. Irit, ringan, dibawanya cepet. Tahu saya belum tahu ngeliat apa di bensinnya apa kagak mah, tapi nya baru mati 2 hari dia. Spionnya ada spion. Honda pajaknya udah mati. Bebek, motor bebek. Bebek. Iya, motor bebek. Bebek entog. Waduh, buset. Mati udah 2 hari, bengok. Pakai helm. Ih. Itu bertiga pakai bebek itu mah aman, udah aman, bawa aja bawa. Ya aman teh, gue lagi giring bebek pakai helm. Pantas amat. Sekarang dia kerja sini, Mak. Hah? Nah, mungkin nih teman-teman kita semuanya pada capek nih. Iya, capek dong. Nah, kita siapin tempat tidur biar dia pada istirahat. Nah, Boleh. istirahat. Besok kita baru mulai kerja. Iya. Oke. Iya. Ya. Terima kasih, Ma Haji. Iya. Emang gua ayam mau ngerem. Ya sekarang dia lu tanggung jawab ya. Udin, lu rapihin dia ya. Oke. Ah, kerja di sini ya. Jangan pakai ngerampok, udah cari rezeki yang halal aja ya. Saya sebagai centeng ngawasin di luaran. Iya. Iya. Diem-diem lu ya. Iya. Nah, iya. Ini Pak pimpinan kan? Iya. Iya. Saya di dalam dulu ya. Saya pimpinan OT. Pimpinan oke. Iya. Yaudah, kan mau tidur nih. Nih, takut kedinginan saya kasih ya. Terserah tuh siapa yang nih yang mau pakai duluan nih. Tuh ya. Ini merangnya mana Pakai tadi dah. si Ya. Udin? Merang. Gua mau ngelilingin tempat kerja buat besok. Lihat pekerjaan buat besok. Merangnya mana si Udin tadi nyindahin merang. Hitung-hitung gue jadi ayam nelor. Tidur. Gue mau di pos aja dah. Di pos gue mah. Pos. Pos Serpong. Iya emang kalau rombongan rampok memang males. Udah tidur tibrak banget. Najis. Le. Dot. P A. Bapak harus tanggung jawab sama saya. Bapak harus tanggung jawab. Bapak harus tanggung jawab atas perbuatan Bapak. Bapak harus siap menanggung semuanya. Oh, ternyata pokok permasalahannya di sini. Ini udah ketahuan ternyata. Ternyata Bapak Madi ini pernah punya salah dengan seorang wanita. Bapak Madi tidak mau bertanggung jawab dengan wanita tersebut. Wanita tersebut Bapak Madi bunuh. Nah, sekarang bagaimana nih Bang Udin? Ini biar arwahnya ini tenang. Sekarang ini kita sempurnain. Berarti maksudnya supaya jasadnya diterima. Berarti ini pelakunya udah ketahuan. Udah ketahuan. Udah tinggal kita adilin aja. Adilin. Sekarang kita sempurnain. Kita sempurnain. Kita bacain Al-Fatihah supaya dia diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam kuburnya supaya tenang dan juga pokoknya supaya diterima oleh Allah Subhanahu. Dan kita adilin pelakunya. Kita sempurnain. Ya. Kita sempurnain. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dah, amin. Dan sekarang waktunya kita serahkan nih orang yang melakukannya ya. Namanya tadi itu siapa? Winda. Winda yang pernah saya hamilin, dia nuntut saya minta ditikain. Karena dia maksa, saya bunuh. Di hutan. Iya. Ya. Tidak mau bertanggung jawab. Ya, baik. Ini sekarang kita Bang Madi kita bakal kantor polisi. Zaman hukum, siapa yang bersalah harus dihukum. Baik kalau gitu. Baik, Abang Noni Cangcingnya Babe, itulah sekedar cerita Lenong dari Sinorai. Mohon maaf kurang lebihnya kalau ada kata-kata yang kurang berkenan dari keluarga besar Sinorai, mohon maaf. Dan mudah-mudahan ada ibu dan bisa ketemu lagi di waktu dan kesempatan. Saya Cablak Macan Kuban dan kru Sinorai mau pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.